Ia o te o folofa ma whaatalo whaatu Lima ma whaamalo ia ele fa ia mre babalu lasi o Samoa tu ingo le dei lalo langi e bese fo i lungo o peau mangano nganu le ea i so o se tafa o le dei aso langona peo na langona o tuale moso io e fa magua muamua ne le so ia ua lau I ula e poupou I le toa le alofa te tama o tātou ma te isiri le langi e le manatu sau le vana tiu tau mai le vana tau le mabaulango le vana whawa fulau se fo le whae panga whawa tiu o au loa le tapo I mabaua se o tātou utunu mai lea mata whanua I lea si whanua ia o le fo mata vanu ia tutia te tele mai se fo o so o se tafa o le kelope ai sili lava ia e pia matua le tuu le tapo I mabaua se o tātou utunu I nei o tātou lau whanua mo tātou ele I Samoa nei ole tau tua male unanga whaau au nei lau Blue TV televisi whaasala lau ia mai lau whanua malai fatu ioi whaamtai a fwere whiunga ia vuia na le lanto e whaamana tua mai e tea lango ele nei songi e mai seo tua atu le tau te sila mai ele background man nei o le tau te iae o malai fatu ioi lono winga e fatu o tangata Samoa e totongo uma I nei lo nei ele wai auto va uma mai ai I ma o folofa fatalo fatu e il teletrungo mo tu o lo vai lo tu sa so tanto moria ia au te tamo lo tato ma te sili la ki o mai o Samoa me se o ele o e mai mo mai sauni te sifa tau fai lo tato por kalame tele nisi o vai ngole fea ele tato foi fa so e pe fo le pona po ma tua o le ai fa au tato story me vesi de que ia so matele foi tu langa ia o le mau tala I lungo le social media ia o isi fia o isi fa ngo o isi fa fetai o isi foi pia ro va me le pa ia sa fa inga Samoa ia matua ia le tu feo I mortala lei o tamatau si o tamai sapa o tātou Lima mo tau au wana ngā le tua ta lolo I whatawhaitau langa fia pa ia fo i le malo ia nunua tuia whatine o tau sala ta lolo ia le kāpeneta wale fio le pāle mia sui pāle mia malana kāpeneta ia ngā tafo I leo pa ia o le pāle mene ia au tuwa mau whanga e tasi e mo tafono o wale e banga se fionga le whongfitalai whamasinonga foi whamasino sili ma presteno whamasinonga mro tau whongare whamasinonga ia manantua pa ia e ta oto le tātou utino ia o mai foi pa ia whaleanga no ia ele o se au ngata le tau te iai e ili taritununga ia ua mawhana whana tātou tala I le aso ma le aso e le toi tau tōra o wina Sama ma mango Samoa pa ia e lea vea o tu fia whailo atu ia ole fu to a to tino va to sili le mato fala se tonu ia male fionga ia vui le fu mato mafuta e le de fiafi ia ole tama matu foi sa mato suru fanga ba ia peau mamau ia ia mafai foi o mato wa fiso ni mai le mato wa porkalami e le de banga le fiafi ia le la se taimi ia ona seti e tula ia lea ole a fio mai ai rungo le a fio ga ia vuia me sito tau seti e tu e le mantu por kalame le vanga la fio ole fo va fa sa de belito fa ia va ai ia te lo la le na le uto si la mai ia fa talo fa tu le lo fio ga vui le vanga o la fio ia fa talo fa tu le uto fa le vai malaya asiata malol fonga fa talo fa tu fo I le to faia vai ia pa pe foia le mawalunga o tatu tunu I o tulanga falupe le o uma e pa ia ma o mai fo na e sofa mamalu sau tu fa o tatu tunu le to e sa matu fa mtela pa wale ia le te baba ia tuale ne yasu e fa no le ia vai io ai te soi ai te mi uma ia a ula o lea e whaamamapo a se teimi e whai eisa utala. I le mafuanga o lo soi e wa pia vo I le whaanono ai o le to whai a mai.
Lenga falon. Ya vai. Se fu inga favenga ko peka mai funga I ono fa manta fa no. Ile ya se mete popole. E a mai lo waso va ai ese mai ile le manuia yo le va alito vina. Ia pia malava ile fatalo fama le fatu Lima lo fetalengal vai malai po lo to fa po sia to le fo mai a so no le tama matua ya pla fio fo ya voi ya o te lo le tato fatalo falava fo ile na ya I lo tato tunu e wa ye tato lunga ya o le fo isa no fo ta po iso tato tunu e feva fo I mo tato fo tiu te sa ya ile na yaso ia ai o lo manu ia me uma asiata e lo ia se me vo ile o fa polena ia lo le vo tangata e le o e se vai ngo vo ile le o tau ia ile ai ka masangi vo ile I nei me o tu tolu tu lua e le sia fa no ra fa le se ai paule vai ngata wa di la wa ya tu vo ile tantama ora ka mai ringa ko fefo yo ku kupule avadi ya le wo vai tu mole mai ala fa o le tamalo e pela wo tu vai mana vai tu ile au wo va ta isfu wono ta isfu fitu le litorina Ole vainga le na le o ia a peisa tanga te matua na nafi matala tua na nafi ale so ia o te mai tikia o ai ono sa ia se fa no ngo o va ai fialo le va le lo pole va vela le o fo le o mai ta tu malo sa tu o mai le so e falling mai ai o se fa tu nunga le na fa ia va ai alwe fa ba malo so sa le nga le fa le tonu la petina fa ia ile nga fa no asi mo yo no manto wa tawa so vai malu puenga e tu sai foi o le ngor manto malo ile nei vaenga o le afiafi ia le sa fa ilo antu le taia ona le la o le fionga le matua ia ale vena ale ia e tu sai foi o por calambe o mo na fa tu langa mai peitai ia o que le fai ko vui ko sui mai ia tanto ai pe nga o ka uri fala utala pe wa mafu mai ona o se kongeki nga ia va ai male va litorina le ana nga saule kenso ingolo tanto wale pa au mai le ngwa matu ina o fatu mai ai litu nga va ona sa o ta mo mati e va penale ne ola no pe a u por pe se ole le o aso fi ai o aso e fa no ai wa masalo pe o ai wa ye se fa no ngai le toina wala yona le ai manatua ele o le ngoma kuele va penga o tamai to le lot ya no paulo fo no ye tu no lo fenga mai ya le la na osi o le osi le toila lo le afo le tu fia tu fa ai no ila vui vai si le fia foi la vai si le fia foi la e la fionga vui o le o ngai pe a lau a pe nga tel job o le fali mo no fali e fali o mo Muliagatele e o le la na vo ile le ale o yo le ta tra me fa so le ta to ko ka bela ngau ke ko jere o mana o te uta to vivisi o le fa ko a makar ko po kalam ai se ta to wa fe mo fa ta lo fa ma lo ya te o to o wo ma pa anga mai o tou o le aso ma le aso e afua ino sofia mo nga ruanga e fia tau tua ele mano le tunu ono lo tou to fi tau fa o por kalame ile taimi ma le taimi fa sofo ya wa fo ile tau tua vai ala Bluwave TV tu ina sawan tu Samoa mo le fa ma lo nga fa te tele le tato Tasi Market or major sponsors le tato Blue TV e mission por kalame le tau te yai ile aso ma le aso e tato fa lo ese ia i vai nga uma fo yo lo i tonu au Kilani West Auckland GI po East Auckland fa pe foi la pa Pakura itself o lo ia ile o nanga nga te lo le tato Tasi Pacifica io e cafe kamala le ke pure fa ke breakfast vui ile poi koko esi io ia matu langa uma paisalo masi o le pai ia e ke langisi e te lunch ia i tu langa voi le po masima io ole moa io ole ma moe foi le lau ma moe sakarsosi falai pi
Ola le man. Ele o le pa umamo Lea. Ele o le man ngari pa umamo. Oyo lea. Oli fa malo. E tatu factore now no fit na we do have a special at Tasi Market male victory shippings. It's tono was your tanto. You know you sila. Sila mai. Mana ya mo auto we if you fight to fa moli la au fa lo ato na tu na tu no tanto screen the time today. Buy a fuel and ship to Samoa. O tātou ka lone ia, po drums ia tau te sila mai ai. O le tau e masani o na iai, e lua se lau le ka lone a vui. Lea ua alu li tātou whapitoa to e lima se furu ka lone, ngā se lau ka la. Se lau ta la e te whaatumu ina i le ka lone ele nei. Whaatau e le ka lone, whaatumu. Ship mai lo se lau ka la mai ai. Ai sila. Yo na o mai lola ia lea mo lo ai ngai nei Samoa le o lunga o male tato to lima se furu tato transport tato kalone fa light to el termine e te phone fa ta ia ele ngato le victory shippings a o se Tasi Market o lata ane iante oi a wan tato fa tole ma e tato fa tole fa le ngan fa ta il tato titi saul a Pacifica ai mai se fo o le tātou Pacific Fori ma le talofa voucher e tu sai o le langolo so ino tātou por kalame le aso ngate lea o le Samoa Tourism Authority ma le Maota Samoa Service Stations I Vaiteli e o tātou company langolo so le na o loo mawhai o na awina tu e ngate lea o le au o nanga alau Bluwave TV po le ngalu moana le o mwhai o tu ina tu tātou por kalame le I Samoa. Vui e ini si vai ngai te fia famlusina pe te sau noi foi ai mai so nei ni so fa pito ma tu lango le aso ma lova te le o le vai nga voi le sa tatu wasia na le na e ma e wa voi le ma e voi ma le matango fia o le au na esa sia e lau to fa de pai malai me se voi o le uso ia va ai wa nga le asia Pei ua toi whaafia loto ai I awa ai. O le upumoni ai ia. E le o se whaafetauinga ho I le ua te ia ua whaafetauile. O le tae ao sa tātou iai. Ai toi au mai le whaamanuianga I leo auli. Tātou toi atu. O ivo I le e au mai ai le a. Ia e manatu o le a tu atu pe I lau tō whae te whaingoina le, whailoina le au nanga ma le tau mwhinga hoi nei alo le tunu. Nisi o la tau e ino no foi au se talia malanga mamau mai lava ona o le sili ai te au ia o le merwa le o te mata ia I mene o au nanga whapea. O le mama ma le whaatinonga o le au nanga. Ma lo sau noa I lau fionga a vui sa o le lei lava o le sunga ia pin. Ia mana isi taimi. Ia o na o me foi le openi I fesela tu tala me fionga misa fa pe fo to fa ba ai. Ia ai ua matu tala no ai ona o se fa ta inga o tu inga hospitality mo mi to no Samoa o nanga fo I. O le mama e o so fualo lo fia tau sami mo lo fia tau mafa ia pe fia ai fo. Ia ile malielo lo to fer ku mama o le ku. Au le leio au le leile au se. Ia toe au le lei o le whaatino I no tau mafa. Maro lava fo e fia le no tau voi toe fo I mai matiro ia o nanga whape nei to tono le tanto tonu. Ia a tonu fo e to tele niso o nanga lo mua awina le tūlanga I ngoa tau le lei o se tātou tonu I Samoa. Ia ai maro lava le whaatai au vai a tunga I tangata lea e wha malo lume lungo le tātou porkala. Whaatalo whatu le to tele. Ia ile au wale o mai ia le ngoa matua. Io lai fa mai le ai a malu lua tu porkala me mantango fie lava e tofionga le I watoto nia lava ia le fionga ia porto fare ngoma tu ia ale ke loya la celebrate kamalo vai o la se tulanga mai wa va io la tu va Malo va tai se ata ma vui after yo le wa fe vui ia le tulanga foi sa ia nisi fo ile sa anga le mai ana le la ia me lava fia failo atu I le tamatu ia vui no wi lo lava le tulanga fa le tono la peki ia le la sa o vi lo ia pen tu sala le wa umana faila fa nga le la le wa mai ona ai la ka ko isa o ila makamare nganga le ia ko nga ia la ia ile ai o te lo sa o le failo mai e nisi fo io
ole mamalu le tatu tunu tulanga le fo ia nai tu tongia le fiona fo le fai pule ia wa le sa to e so tai mai lava ia e tele ia nisi o nei vai ngai e awa ia la fia fili nei ia nei me ane ole ua vala le fo le fiona le fai pule wala fia fini e lo le tatu ono suta la pepa a to no se si ia vai mai e ono awa ia malo fa vitai ole ata to wantu fa malo wantu to tele o to ngol por kalame tato atu le tato manolonga ua le tau nuu la le tato whaatala noanga ma le tau whai le ingoa matua ia ale vena ale ono tūlanga fo le tua nia i o le tau whai le ingoa matua po le whionga i le li whaipule ai ia ila le tato malo whaabitoa le nei vanga o le afiafi pe a mai ona toi fo i mai o le tato por kalame ona tato i mako womo mo toi whaatepa o le tato tuunga FAUTASI na iai ana lela ia ona faafeiloa i le ise taimi ia le sosonga le whaiaonga le tātou au le teito fitu a lau manu Samoa le whionga ia Muliagatele Brian Lima se taimi ona to ai tonu le lungo le porkalame ia mangai foi le si ko fe sili ia langa le fi nga wor ko ke le fa mai si wore to ista to wa no mo le peka ia fa mai si se pe ia le ia le vango ai ole ata to silingia ia matu tonu la le fo pe afa pea e to ai tonu mai le whionga po le sunga le whaiaonga le tātou manu Samoa te to fitu se taimi lungo le tātou porkalame ai si ka mo tātou fapito foi mai ko fa ke pa ko nga va al termina ia na lela Seigafolava Samoa o le o tau mai i fale o loa le Tasi Market di usila nei e tātou o loa o mea tau Lima ese mai Samoa e pe o fue ma to launga tuinga matano Bluwave ula fala ula nifo titi furumua fa pea manifo oti Maleano no ayo nisi o mea tau Lima ese te filifili mai ai mau fo ia tātou tau mafa ese mai Samoa e pe o ia ula mafe fa pea talo ulu mafa ise tau o fietele pala unei lole numero lo o ilunga monisi o fa matalanga le Tasi Market le tali o lomana Talofa, welcome to Maota Samoa service station. Talofa, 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 Talofa. Ua iai foi au nanga i lunga al Pacific 40 ma le maua app. Mo nai tatou ainga, o lo alala i atu lo mau. Tonte fia ona bemo o Samoa. Tautai la fio mai. We will see you again. God bless. Wow. Không cái make fia ai. Just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, Mayuko! Cho điều số, có ai xem mấy sao cũng kêu anh chị phạm rồi mà lunch bắt đầu kêu. Baby, what do you want? Barbecue. Okay. Chị phạm mua đi số đi. Thanks. Love you to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, Auntie. Barbecue? We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. Do you know how much I love you? No. Taimero Bantile ua lua se funu biru to te daily July Lima le taimia manto Samoa nei le tanto proclamo le Tautai. Ma per via fai vostro tanto wa tuno o pe ora fai atu e foi mai no le tanto proclamo me manolonga. La se to e fate pa oi. Ina inisio o tonga. Sa yai le tuunga FAUTASI. Ile tai ona lela. Ya e pei fo yo na si la mai mo mai le langi fa te fo ile o nanga ale lua api ale nga te leo le TV9 por le channel 9 ya ale tato malo Samoa le sa o la to lima libaina ya le o nanga ma le tua ai na te fa te pa manu lua tu ya mato manamato o mai la vale le kiripile ya mai lungo le o nanga ale lua api e fa malulula o le moko ale nga ia na le la Vui ia o le tulanga la vela ai na ona toi fa te pa la vo foi mai
tato atu tato pricing sa me se foi ia o ba ana manu malo mo la tu fe longo foi sa ye ile tai ona le la ai si tato atu mo tato video clip le tu si mai lo si sila bla mo telefoni wa mamawa tula vai Luma le tolo tamauri masala la wa tanti chata wa tolo tamauri tingi al fina wa manele ya yo le batan pasco mana telefoni le vai du kasi fani la voco e sound market telefoni la voco e sound telefoni fina wa ina mana ya Ole waitungan niya Somalia tawa Terry Run. For Sita Matal, it's her last. Come on! Taufao Taumua. Come on! Taufao Taumua. Newa sao lumata Pasco. Tasi Market manufo sao lumata. ia le nasa moa o se toe whatepa lea i le tai ona le la i le tūlanga o le tuunga FAUTASI Vui o lea e wau ki roma kwa e fia tau tere i o teimo tatu pitinga a o lea sau o lea se mai tauna e toe maua masela ngona toe foi mai ina ua toe la ngona le tu ai ngā vaenga le tuunga FAUTASI a me se foi ina ua ta oto mai ai le tūlanga o le tuunga Malova te asiata watu wa whakabelu tātou tino wa a me se wo le uso nei o te tali tonu o se whaalongona lea e pei o se mea ua fau i o tātou tangata ua lona mou atu ai pei a olo i tu ngā wā o le tau alunga leo mea uma o fuafuanga o le sisi ngā fua o le tuto tasi e uina ua tele tausanga ai o te tonu wa ele o tāua tele i tangata o hai ua mua, o hai ua muli muli. A o tāua e whaafonga le tunua, e meso tamam tina mātua, ua to e whaafonga i le whaasalalawina, ma mai moa i waa ua whapeneo to e apa i ele tātou whainga malo, mo le whainga malo, ma le whaaftaile, hionga le tamete palmia, ma le whainga malo. Ia ona ua loa hao na ta oto, ma ta tia ese le vaenga sili o na tāua. Au le tatu toe o se tu nga va foi le wa ese foi fa longo na tangata i malo fa tai vai la sau fisiri masan fisiri la sau o e mai tau i tonga FAUTASI na lela ile bo le sa li mo sa va no foi le ai mo mawina ia pe o le sa mo mawina ile tu la foi le ile la ta le tatu malo ai le mai tau tu pe ile amatanga la vai ai na ua pa le fanga i le fanso ia pe o le sa mua la vai Luma ia le va ale a ve masino ia e fai ala sina umi te leo sina taimi o tau fai mai ia le va ale a ve masino uma le va ale a na le telefoni vai no le fionga ia le atau pe la va ia lua sa o mai la vai Luma ai tu la va ia le va ale o sili nei toto e pe la ile fina ngale o mai lo I vai us o inala pe le sa tau mai tau atu na suia lua ia pe foia a paudi ma va ia lo le tu langa le se e mai la va ale a paudi e tau mai la vai tele ma fa solo mai la vai imuru
ia o fai asinga Maota o le saulea le vaalea e pe o le wa moni le saunoanga le sa saunoa i te mamatu ana po i le tulanga vo le o me totia le fai a onga tolo tamouti ia le na matua to o mai luma va ia e o mai la vala i le tu ile tini ia le vala le sa sempini ia ma le tulanga lua i lo ia vai masenu ia tulanga tolu ia le vaalea le telefone vai nu Ia lena ole o tonga lena le sa ia me se foni so o tofa maru lua tuni so ila tole fa fisili mai le tau fa le tono re audio ole leo ia be ona ma fa tu male fionga ya vui va per to fa va ai ua ese le tu langa wata oto mai le pu e no le tu nga va ole ni tu sanga ua le ia se si o to tu ua ia se ava no ua na o le vaenga lava le lua abifa pe fo ile TV9 ale malo sa maua le faia maia e la tote pu e nai fa san lowina ia ole o to tonga fo ile sa manto fa ngai ona sa le tala ina le no tatu te talo ia fa tanga mai le se te mai le ile te wila manisio tu nga FAUTASI le lumana ia ai o se vaenga la le na ia tu langa na le la mano malo ia i le tolo ta bauli le va ai kasi na va berbo ke le sala fai sa fai le mako pekinga nga po ai e mua o ie tu lua ia o le to fa te pala ia mato petinga o le to fa ia va ai o lana peti e mua le litorina po le titi sa litorina mai to amua ai tu lua le ton pasco o le telefoni tu lua le telefoni le vainu o la upeti e wingo manga o sava ai na upeti e mua le telefoni le vainu lona lua le ia wangalo foi o me foi ale manguia pekinga no ile longa o le peti le mo mantua sia mo pingi le via file nei o ka kali ero me de ke va valo o le peti le fionga ya vui mua le tolo le tamauli tu lua le ton pasco sa o uma pekier koin walati ono manto petinga fata ita io e awa fo ile te wila fito afa imo munu se no te ya ani nge una ngonga ni nga mo ya va adi ya e kaukin pe ana o foi atua ile o ana po ila o lava le tilo ia ana fa pea e le to e sau ia pauli ai ia atonu e tele peti le totolo tamuli Ola le winga le lawo fisinia la ngai mana ia vai suale ke wanga te wa misi atu e ia se to mai fa pitoa o le to fa pauli Ivan po sanga meko kia wala ia ona peye matua e fa tua ina i tu langa e muai ba ole upumonia asiata ma va ai e me se fa fonga ban tatu tunu e ai e le favola ona o fa le o ina tu le vaenga na atonu e au nga ia pauli ona ia fa mataleina ai ola uva ai fa le ma fau vo le anga i tu langa o vaenga pe e tau tele mai mana ia tele ile au mai ngol va mai le amtanga ina ia matua tutu ia le au mai nga ia e olo lava ina wa se eleva ia le lana pe na moli mau ia va ai le se e mai nga le na le va ana sawa tongi atu no solo ia ton posco mai fo ma le telefoni o le vai se sa fo i fai mai se fia minga ma va ai e luan mo mai le ai mo ku kasi sa wa lo o le ase o fai tau atu le fina ngalo au pa au ton une pasi e ese le se e le va ala papa ma le va e fau le faipa o ton ma le telefoni o le ese ngale na va ia ayo pe kangia mai le fina ngalo o le sunga ile li war kaka e fai fitness fo i New Zealand se uso ya au pau e fo linga mai foi le fa pe mai e fai pa class le si va ai ia lena manto asia va ana na va papa uma io au pa au une talia
le to ilalo io se nga foi la ka upeo io so ia ono sai lo loto io ma vai le tausi le sunga tamata war sunga ya uni sa malo ngai io o siona tausi la fo mai io vai la le lau to far tua vai se kui voi le makua fanga se ile di nga so ne manga la viafi o le fatula ina le tanto wa sai ai pa penga misi ati oi ai mai se sole ele fa mai ali mangu malo ri o ka ko va orni ko sanga ni oi ma vai o le twa ia tunga tu langa mo tolo le tamauli ono se fulu afetala pa ki pai ka ko ono se fulu afetala le mo pa vai maleipu Malefua. Io. E le auto mai lunga tanto graphics. Tolo le tamauli. Naming sponsors por la to la sua malosi o le sep. Ono se furu afetala. O le tula galua se mai ai ia le Don Bosco. Po le fionga ve meseno ia Lima se furu afetala. Me ia tulu tolu o le telefonio le vai no la sua e le vai Lima. Fa se fulu afetala le manumalo. Tato me e toi le tūlanga fa ma le tūlanga Lima ia tau tua mai ai ia le Litorina. Titi sao Litorina tolu se fulu afe me le fionga toa mua ma le tūlanga Lima o le segavao malisi po Marist lua se fulu afe. Mori fa malo ma le fa te tele komiti fa foi usa yo nei la kali se lau mon kupu aferi voi ma va ai le fa alu tatou fa yo Se lau fast food. Ma tau dia li fa i longo tatou tunga va e le dei vanga o le fiafi now ono le tatou taimi na umma le tunga va avui ma ba ai be se fa fo ma wasamo ma to wasia loa le awala o le wingo le tala ma ko feo ai lo lungo karinga lu le asolanga le la se ife silingia le mamalo lo telo le antunu e solato finangalo ya le mantu street talk e ma euvo ma matautia finga ngalo risi au wingo avanga le la to si sira bayai tato kiripile a foi mai fa felo ai sunga le faya onga ale tanto te to fitu ale manu Samoa ale fionga e ya Muliagatele Brian Lima e lungo il tanto poco la menne vango la fiafi. Atalo fatu nei a vaenga o le wodi o le ua mafitau nei mastasio alo le atinu mai le au vaane o totoro tamauli mai saralo le hana afisiri Atalo fatu nei a vaenga o le wodi o le ua mafitau nei mastasio alo le atinu mai le au vaane o totoro tamauli mai saralo le hana afisiri ngia wa le sa alo kamalo va o fai ese en feo na fai lo o feo le pitonu o salonga le te malanga mai ia fa mo le fa sidi o I sa kulu I salonga e sa ala utala o ele sa e alo nei va ia o le le tulanga no fo fia le sa esa fai lunga le o le va ole no va se fulu no fo se fulu o le ala le tulanga I le o le te mo nei le sa e alo le va ia sa le ala so e fa longona ia le te mo le fa ka le va ale o shopping e sa o le shopping o ko wa no fa pe Litorina le shopping ia ya me va fsila on arfi fia on wa ka mare fia wa manguia ma ko fa moi ia ia ya le okay so ma lo la vale no sai ma lo futalo ka ko felo I la ka sanga ia okay manguia le fang yes ia okay so ia
Patalo fatu ia te o tama matua o ke lole sa e tapua i tatu tunga FAUTASI o la se ngona ia te o tunga i le so. Whaptai mo never no fo i tu sai male. Ele whaanga tama fo i ngele i tai pe o tunga FAUTASI whai nei. Ia, o sau mai se vai sau ala va matamata mai i le tuunga o ese matatia. O se kuunga mua leo ka kilo ele makango fie manga iale. Whainga o ka longa. Le kau whai kukusa umama e kolu whale a makanga e o man. Ai pea o se mea ki ale mea leo whai e ka mauli. Ari kai le kai miro ka longa wala kalaka mai au. O pe o whaola o mafia o mea. Mautingo le sa e tapua i tol tamuru se malanga mai se vai o le hala so falongona iai. Ia whaftai leanga e vo kanga ka o moku ia ka po ila ko la ko sa o le ilungo whaanga kama. Ia ma ese mo ka kia o ka longa le asun. O makua o ma kama le moku le. Foi le ongo se fulu afi ole. Ia o kama o le moku ia ia kupesa longa e pa wamero ka po inga le moku. Ia manguia whaftai ia mo ka po inga ka longa foi whaanga le kai. Alo whaftai. Le ua maua le wanoa manisi ne o tamali ala tunu se fisiringia i le la tau tapu inga le tunga FAUTASI le so. Ia, li koe kau whai loa le masta le. Malo lava, papa va. O isa e tapua ia i le tunga FAUTASI. Whapkai mo le fisiri le ua whafonga fo ila kungu i se kalamangingo mamalama le kuunga. Paua le nganga whapkai. Wa koe fo isa mo le vai sa mo le men kafe mai ai. Le ua kako koe vava ai ma koe sila Samoa. Wa koe mamalu sisi ngā fua le kungu. Le ua po koe o Samoa i le po ngesi. Wa a kako wolo le me ka o le sisi o le fua. Po ngesi Samoa. Po ngesi lai meia. Le ua mai ar ku ngā va. Whawhekai fo i sa ngalako kau vāri ngai aso. E mamalu ai le fua po le whamunga kuinga le ongos fulkau sanga Samoa. Ia, or ku ngā ia. Pe wale maa ngai au wālu wale waa ia. Ai o le nganga whawhekai. Ia, le ua mai a. Ia le ri wa makoe fo ia le vai le menga kafe mai ai. Ia, le foi la a ofa mangianga kau kupe i le aku ngu. O kupe ngai ngā makua le mo o mia ngā ave ngisi vaenga mo le aku ngu. Ia, le ukoe o mai kako whainga malo whiwhiria. Koe whaafo i le vai le menga kafe mai ai. Ia, kana le man whaalolo lava. A o ai ala isa e tapua ia i la ua peki le tūngava. Ia, sa au ka puai. Ba lenga sau le vaa al makongu. O le vaa al makongu o le rito rina. Ai sa au fi ngau winga ka maiki o le tan pasko. Fi ngau inga iau ko maua le ongos fulu afe. O lai mangu ia i ku malo i le polokeki. Ai ia fi ngau o ko tan pasko. Iau ko maua le ongos fulu afe lea. Man whalo lava o le fisiri. Karinga o le fisiri. Whaftai. O i le sa e tapua ia i le tūunga i le so. Whaftai mo whapsili. Oni me mo lava mo mori whaftai lo tō. O pisa tu sai ma se avanoa matango fiei. O le so ma le maita watu ia. O le vi inga e fo i le tua. Ma tu te mori fo i whaftai tele i le fionga tamata i pare mia. Le fionga le sau whapito a mechi fo i whainga malo. Whapea fo i le tatu o tunu o ai mechi le au titalu. O le so ma le whamoe moe ia vi ia le tua. O i umanuia le whainga tamatai. Sa tapua i lava o i lava le la whamonuia ina. Ai o ai mechi lava. Le tasi nei ta longa e sili o la taua ma maua e loa ai asupati nei. I mamori whaftaitele lo tō ofisa. Vui, ai mechi po i lau tō mai. O mau e so matu o mnoa i tōngu le taulanga i pia. Ai sana whamanuia le tua le so. Mono tūlanga o le apa i le tā. Sina usang noanga i le tūunga FAUTASI le so? Ano. O le akolo e whafkaimar whamalo ko kangarbenga e fio mai TV mai whafo. O le so. O le aso nga kofi le kua le se aso nga whafua veka. Pa wal mako kalo e se alfai vai kai e se alfai vai uka. Ala nganga i o ka aloa kama le uso pe upo kapo makua. E whafkai foi lea o whafkai wa mbua mai wa salafai wa salafai le ku mal whainga malo. E le whainga se upo Samoa nga salafai le ku mal whainga malo kai mingei. Whafkai foi palemia ma kai fongo le whainga malo man malo kapingeka le minska. Me se Samoa kupu mai e se yo lava i maunga iki. Vamos a longa le aku. Ala nganga ia.
Whafkai foi kam whai mai foi o sara whai e warangi kau sanga. I wai le se vai mua, pe upu whai kai le se vai mua. Ka aloa kai e le mua o mangi wā. Ka se vai mua. Ia, maro i mo fongi le kuanga le ngi aso. Whaftai. Nga fu o Samoa, whafkai. Whaftai. E tele va ai tasi al va e tauna e tapua e. Taulanga ka o maila al va e tasi le sa e tapua e. Lelei. Whaftai lava le kai ao le. O hasi whaia ki se whamakalanga i mo whafkai le malo kula. O ngā ua koe siki mai le whaamai nei. Sa whaia ku a ua mawai. Sa lelei e i maka Samoa mo kupu. Mea nge ku ngā wā. O ke masangi ranga i reise wā maku kemi nei. E reise wā. A ole kapua inga mongi kai au ni whawhekai le palemia. Whawhekai le whainga malo. Wā esko wha mamao. Se i maka Samoa wa menge. Ngai loa ai Samoa. O whamai leo Samoa. Ia wa whai langi kuku mai o Samoa. Au leso, o au ia. Kere peki se wā. Kere fia peki se wā i langa leo au se sapai. E kapsa o a. O au lo polu. Sau mai i se mako hungo ringiu mo ngaro i lauri. Ia, o peki ia au ia no se kapao. Ia se sau ai ngar kai. Ia wa ku. Ia e da whainga. Whawhekai le kua pe mua sa vai. O sa vai ia o Samoa. Polu Samoa. Ia le kua. Whawhekai ngi kai au. Kalamea au. Kako whenai. Awena ia le bi inga i le kua. Au au. Le whapiko sa vai. Ia man me mongi anga leo ka ua. Ia le peki au sa vai o Kamauri. Te ki a ue va o Kamo Polu. Langa o au le polu mau. Wai leisi mako ainga sa vai. O le ala sa ue whalangona. Lewa sola ma sa vai le sa e peki nge upuru. O le ala sa whalangona na ua ia le teimin nei. Io la ngeda le mea la fai. La la koe lulu i ai. Wa le whako e whairi ka alonga. Koe kolengi mo koe mai. A mai na bua langa abisa vai. A mai se mua e uporu sisi kaimu. Ia manguia le so. Paftai lawa e tau whionga. Ia. Au mai a sau fina ngalo. A wau te loa e tele waa ia sa e Lima waa. Ai tau wan tasil waa e tapua iai. Whailo mo mua mailal waa le sa e tapua iai. Ia o. Ia ai le whaia kua se whamtalanga ia e mua lava o whatunou le. Mai mo mai a le kakua kungu. Mule ngā kai Samoa ia whapewha a ia kungu i New Zealand. Ia mea o lo a whioma papa awai ia Samoa. Ai ole memonia ia o sau mai sapali mai elai sisi ba ke kapua ia o kapua ia ba i le ba kasi mai salafai anga le ai ia le kolkolo kamau ia kapua i se ba ingei i upon ia merna ia wa langona lava ia le mika loko ia male fia ia onga uam fai ia mongia ia le upu foi le ma koke ia fai mem fai ia kama ki sala fai ia kala ku le mat fa lalo au le ale va au polu le sa e tu e tapua e ia le ba o ngeia i ba polu so se va au polu ai awai le au se polu o le sabai ai so se va au polu e sawe mua ia le va nga o ka ko wanga ai on be sili makaulia fa fkai ua mua ia le ba mai sala fai alo fa ftai tele le o mawala va no ma se tasi nei o alo ma fa na ola tunu usa alo le va ale ta bosco au ke le i fesili lo uso o lo ke va ia ku ia na tau Lima la tu si mai ile ngo one pitch o la ma fu angolo nai ngo tele fesili atu ini si tafsi ia kai ra mo re fafsidi ia o re wingore le me ku se ku lo kalima ia pose kasipa o vingare ia ngar Bluwave kasira uva ia wangi ka apepe kasira ka farongo ia pere over oilo swafa fellow no fio tau sanga fa mo so o Benjamin Junior ala fuam vai mos ia dua kasih ia ko sang dua tasi tau sanga okay ola se tulanga sa ia ile so o ba te lola so o le te mo le fata ia lo ile ton pasco o lo si ora dua i tau sanga ola ala sau sfuru tau sanga talu ai le fata to ya mata le fa mo le ola ala sau tu se so e mana tu ile tulanga to fa o po kala mele ale tisingafu ia era mo ngo ia pa war me ia ora ka kom vai venga le inga ia do e kupranga ka vou ia le iskaringi le mo le no mga ia ka
Ya nga fo ye ki roi fo me kupurunga fa kam I fa nga kamarkai. Ya nga kere mo e pe o ska ka finau. Yo ku nga ngai manga yo finau ma. Ye re fa pe o afa ku o re fia malo pe ya. Yo ka ko ya dar ku ranga we yo fia. Ya ai re fa moria sa u kom karang. Yo re ko sa nya fo la mua wa re ke wila. Ya kere fa sida mo. E mawhai ngō whai aku, o mea sa awa ia o koutou paso, pau ala mea sa tau te loir tūlanga mua. Ai vai atu wale manuia tau mawhai ngai le so, sa isa vai ngā whuile ngai kau kilo iai, na mawhuai ona le whatau nuina ia tūlanga I mawhauwhaunga ia sa ia wal mea moni na. Yo, sa o lei, ia ai, ke ronga e whawhain kā rawa whai aku re meo re mua ngai, mo keo mai ero se mua ng whi ngā wai, o meo iei o re whiarwhang, mea reo re kau I misa ma. Ke ronga yor kuranga rewa ye yor kurua ya. Ka ilo ye sis kausanga. E pemel kala venga le ko yosolla. Ya fa malo fo tolo ya molla kom faina. Ya me sida lo solam sa va ye lo se siva. Sai lo. E fa tai te leu so, ma lo lava. Le wo mawala va no ma te sa fa ye malau poisi le mai le malini a o ngai tai le maritime. A lau poisi mai o tau mai mo mai ai. E o mai mal mutele sala vai. Pisisilia ko ngai pointa pua ia Tasi le va saka pua ia o tamauli sala longa le ala ku fisili la pois ia pola se tu la ia la tu tapua inga ile so pesa le lenko me ngai le so le tu tapua inga nei le tolo tamauli au so kia o le lava sa le leila wal matso a onga nei sa tu wa vandoa mai fo e sunga fa ia onga ia le vandoa e matso mai e matso te matsa tapua ia matso Maso fo ia peti de tu unga ba. Le ala maso mai mato mata. O ye le fa vai vele sawa to mauli nga sawai. Le nga o mai ya o mai mal mautinua e o male sidi. Le ala ila. O se la ngona fia ai mato le a o ngai on malingi. Kamai ke le basta. Samai se le basta. Le foi o masi I male auto to mauli. A mai foi ko fe kau ko metsamaiti. Married time le a onga le basa. Ali foi o mai. Eu aku foi man mua le la o langona fia te mato nei mai mot selo sala fai. O le masi mai ai watch myself pini ia pauna sin sala tu nei tu la le wa ulu. E ala le auto to mauli na masi mai ai lo fa peo na tulanga mo tu nga ba. Oso o ko le o mai sa vai. O ye se vai nga fo fa o sofia nga ya auto e ko ke fia alo va ai lumanai. Ai mai sa sunga. Ia o le lava o le a e ai pere ngona te mato te fia wai tu foi le nei alonga ba ai me se foi lo mato a onga fo le a onga e o ai lungo ba le a foi la a mato o fo lai lungo ba ia o le a tu si mata tele fo tolo ta mauli lungo mata vai lo sai tolo ta mauli number 1 Tengo que ir fogo. Ia, o le sina o finangalo whaalia ele mātou whaataranoanga fōi ia I runga o le talingalu. Ia, walanga ki kukua le karingalu mai moa tuere tu unga FAUTASI. Langona filongia, langona me, langona o le fia. Ia, I mabalo lo tele o le aturo. Ai, au te fia e whaafiloai. Le malolo o le tātou proklame le vanga o le fiafi. Songa le whea aunga le tātou teito fitu alau manu Samoa 7s. Ia, le fionga ia Muliagatele Brian Lima. Lungo le proklame le tute ia le vanga o le fiafi. O horoma whatalo whatu I lau sunga le whea aunga. Ia, lau fionga foi. Le alo le tuli au popo, ia o le lavo le mani e toa. Po lau sunga tui sa mau lungo le proklame le vanga o le fiafi. Ja, wat al fatu to fava malai jata. Wat al fatu fo ele Vui, ne vai ngale fiafi, ia va pe fo ele pe mo lunga sta to tunu o fai na mai mo mai proclame le fiafi. Mai mo tele se o mo iti, de fa ngalo fo ele o fa ngalo to fele tu o fa no manu wase manu Samoa. Soi fu manuia nei vai ngale fiafi. Ma no la vale sei fo manuia ma antu foi le fa vai loro le fioga ia Vui. O le mea malia te le itala no le tūlanga fo le tātou te tofitu.
E seri ya sa fa fonga ni le ro fa karango ngale mo le vari ka fia karango ngai ko inga ngai ko ka ka di TV di mo le man tua fo e satai e mo lo leva no ata no TV io na fai ale o tanga na fo le mai mo me lo ya ai me se fo e wa mo fo leva no na mo wa leva no e fo si dia tunga va ali e tami mai ale paka ala so mai ka vui o pe o kama to ina ale le ala fionga ya vui le nga le wo te le ya o te o le salafa ale ne vai mai ya ye la ngai lo maton salafa o le nga ka maulunga ia fa fitai foi tatu o dia uma mai le ne ya so satu poina sa ele isi sina manatu tatu te o dia mai ya ona o le tua ma la na pulva so ifu wale o tatu o dia mai ale tunga FAUTASI wa lo na mo miti ai lo tatu o tunu ai fa fitai o le o to fa fangu mai ka wale ka vio mo da no tatu ki fe lo ai mal fionga ya Muliagatele malo fa ya o ngol tatu au le to fitu ai le ya la ofisili pe ya Mulianga pe ofisili va ai le lo fio vui e wala nga o le voi sa ma o foi o le sa tapu ai tunga FAUTASI o ye di lo va adi nga ave ai lo fa mo ai te tau na mo te tau na mo ai le soni ya man tua fo e asiata o le kapteni ia le toltolo tamauli o le kapteni na le matua o va te mi o le tau i le whailonga ino le ono sfutau sanga le matua o St. Joseph sa kapteni ia la pa uli o va ale alo mu fo i le tita ia na maua no tala e tau sanga neu te fo mai pa uli ta pena ia le toltolo tamauli ia le ala se si va asao peki o toltolo tamauli ona man tu fo i le fo ia sa le longa mal toltolo tamauli le fanga mertai ia ai le fo i le mua toltolo tamauli ma sa ni lava na mo toltolo tamauli telefoni o sta usana ai na o fa longo loa wa to e o mai ia il captain to fa Pauli ai venne to ta peneva ia la si va sa o sa petit toltolo tamauli sa ma petit male uso voi le ya siueli sa petit la siueli le ton posco ia petit toltolo tamauli ia la feo lo la se nga ngau la ki ia le nala ia lo la ka ia o le la o le piki me la ku pena o ma o iso le se te mane mai ma we pe ana fa pena ma to petit fa pena ma le a fionga na fa foi ma ko peki oi ai wala ti ona o vui o tangata ke usiano vui ele na lo vai ni sile na le ona ma te o le lifa mai mo te fa ia i me o tau mafa ia le la o sa pena ma tu le to vai va ai la foi le tu mu le vai le wala ta pena le la na ngau le ngau ni ele cha piti va o le litorina mai tuamu sa peki va ai litorina ia ona peti le o le afionga ya voi le tortolo ia o le pumungi na o le ila sembe left me with no option la ngo fia sa wo for sa va ia va tu lo la avela la pa lo tai le telefono le vai ona o le sunga le ataua o lo kapiteni mai ia e asia tafo ia mantou i sa tupaitia Pela ona ka peki pi ka wala ku o swafa o ke peki ia ma io ele loto ile ava ia ola ava la vai ia ola o se lau pasene ele o le motu ai sala fai la no ke mi ka muri anga sio mantu motu o moku makako i o ele na esa o ele o so tanto motu o le motu le fai ngo ino le motu e fai me ma fa io le motu tele voi ia ole pa wala le fale vela vela ma fo ngala le ana e peti sa o ia ri atawa ia o tau feo lo le nga e peti ne beto ta wai le vai malai le nga fai ta le vai malai a se vo ele mu wala ma le lo sabi ka ole io peti va ai le peti ai pisa peti ma na yo va ia piniti Langa foi ale fale kongo langa itu la fono fale langi malofi wala ngo wata uma ya yo rola e ma foi so ai bit
Ele ilo va ila nga fai mako pekinga. Ele sele le apa. E ila tapu me o pekinga ka ka unga wangi ka fia la. Ale mo ka ya ka fia apa va tu fa fonga na. Le ala ai ke ilo la a si da fia le ngom ko ya ale male. Ya mo le ri le me se sko go ulang ko e kwa mane la ku ya ulu yo. E ole abenga ila lo le sa. Oh ya. E udah tu ya to. Ya, udah na Yesu fai lunga vela le man, na yo le fa. Iyo. Au le. Ai te no la ngo le na li fa wo vai tu, la ngo fa ka ngo ka kap ken yo le li to rina ngafi. Na ma ko ko amua mulia. Ma tu fa tara no ma ye. O le fa mani no nga la ele fionga ma tu to finga. Fata le captain. Fa mai. O le teine la to va. O le mafu ango le ngoa. No, little rina, o le fineo Ellen Craig. E ngoa ya le tamarina. Ia le lau fa pu ya little rina. Ia vali lo fa pinki. Le lana ya ile tu langa o le tau uga fo yo le. Ia mua le tamauli, lua tan pasco, toru telefoni, fa little rina. Ia ko vale ko nguri ko mari sia di mulia. E man ko fo your top 5 al me kaugia. Le langa piki ala top 5. Perché le va a se furu. Au e fingal malo, wala va top 5. Ja, ele fazia la langa. Inga kale di mama. Mai te wa tu lu se furu va. Ole ne ko se la kaugia. Ole la veo mali se ko le top 5. No le di mama nga mi. Ai ru fam kara e fiari. Mama, pe se furu ko va. Messi dia ala top 5. Top 5. E we ana le Lima. Ya Messi dia ala top 5. E mantuala, a fa PS vina ngalo malo le te wila top sanga. Ia lo no inga to e fai mai apa live ngi ia ka wa mai ngi si vai kok malanga top 5 fa va ia. Na. Va ngala ke ua. O leo fa longo muli anga mamu. O leo le an o lo te ante ma to filo ai ma to pitonu. Io e sa va. O le la to e la langa la va le lo sang. E la ko la langa. Wala nga o fai nga fia bui, ma va ai. O isi uma fa. E ngo fonga ele manungo le ea. E yo le aeto. La ursa wali. Sa vale le file mu o ngai kala inga lungo le wala hoteli. Vo le file mu. Pa wa le o le va ai fai ngo o le va lele o le sambi. E la ko e fa ngor kama. Pe ya le o le tala e fai i le ava foi le tu manua e fiala ke ile wo sau akar ka malo fia mana ia yo le ngor va le sam pa wala na awana imuli wale ba pola se fai mo ta muli wala va le sam e tau wala na mua ia avoi oi la ngor sau la sau bo ile i ruar kamanga sa pena le rua ma ya si fi vo ia muli en na va le sam wa mai mo la wa le anga lugar sam alfa vevi e pu le lu sam yang ke lo le ko e pala pero no pese la por su casi e que anu e pa uange e o pe pa fera ia ole mana ia o titali tonu lava ai tau tele io ese mai ma tu langa tu nga FAUTASI na tau to mena lena o le ua fa o sola le fu ale nei mo le te wila ia e le ta wilo o le afa popo ni se tato FAUTASI awa fa nga me le tai tu langa sa ia ai se man to fo mai tu langa fo io ta penanga ai mai se io le ta mi sanga malo ai materi ni nai mafsi di mo fionga bui e mo na mo fo ne ma no fa leo le nga fa te tere mo fa malo ta wala tu le unanga le Bluwave TV ia me se wo ma pa anga mai o e fia rungo nei program fa ta ia ila usunga le fia onga o le tanto au te to fitu ese le maka ki o tanto vai muli le na ia nei e ui na matua po ia tanto fa manu yo fanga ile tele o le lave vea mo fa manu o lio nei tanto tamana numero tasi ia ila filfilinga fa malo wa fa yo fa ai se fa sa no nga ile tournament le fa to mai atu lei mana tu langa ai mai se ale tanto ta longa le Argentina lau fionga murianga ya se le matau tia o le vai muli le o le HSBC man tua fo a certa mo
a pia foi fa fonga sta toto ale vai muli la e lo ai au e fa e lo ai au e fa o le a mawhai o na awai atu i le Olympics i le tausanfo Bluwave lusu fa e o mai la i le vai muli ua mautinoa New Zealand ea o lea e tūua ia a Argentina wa le sa tūlua tūua ia aile o mautinoa tele sau e lola ia lontolu o lea iai ia fiti lona wha lola ia forani a o le tū lima ma le tūon o lea whai atu ai le i vinga Australia ma Samoa ia whapea fo i ma South Africa ea o le whainga tāna ma le whiringana o le vai muli ona o lea tau whai tau sini yo o ma au i le fia ausia o le whapitolu o wharani alai e le tau la vea i tono wha ona o tulanga foi le o komeki a wala tau le host lea lai le in whai atu ai i a miringa ne a Samoa Afrika i a Australia i tu Lima pero tulanga whai ngatana i le vai muli lea sa tau whai atu ai i a statu au fo statu atunu ina i a ausia foi le tulanga ea aina ua mata format ea ua misi fo i ma le avanoa tātou fo i lea ua mautu e se hate to fitu neva te e maua losina me se tasi pe lua ea ua te le lava le tono toa ona tapenanga fo i ia mananaunga o au e na ia aua neto i ese me se o le aua la iti me se tālonga o le awana man malo ea e pe o le tālonga fo i ma Ireland pe o tālonga mo buana whangai ia naunga lava la tatou au ina ia malo le tālonga mo buana ia ai o tātou a ia ina tātou whai unga whai ia ua lai e ona tātou whai le tonu tālonga na saulo ma tālonga luna lua ai whai le tonu la tātou tūlanga la vea ia ai si la vea peto a tasi tālonga tasi ai wala vea ia lua tonu ole whai le tonu la vea o se la vea fo la vea ni en fento talo le stalo la vea umatu out toa ia ma tu fo ile tu la fono le iai asiata mo lui e se fulu tolu ia tamata alo fai ona le sitala le tuna menetas fai leo lau filfilinga i le se fulu lua e ta alo talonga tas ia le sito atasi le to se fulu tolu ai ia e malo lo a mo fai foi ona o tu le sta longa a mai le to atasi le su to lo fa sulu lu a va tu le tamale pe e fuala le vai fa ya e le tamata alu tau malea au malea pe tu langa va pena ia au tu la mai le vea to lu to ia me lo tasi le ton i au le a to al sulu le ai fai unga fai a uma vai le am fa so tu ton tamata alu te mi ta tu ti la foi ma vai tu foi ta ua tau vai mai e le tulanga te to fitu te mi nei o le au o le au e tulanga fo na le fai ale le afo momo au suia o tau sila tonto mo atu e le uma lu tolu minuto fa au mata sui o no tulanga le vavel talonga vavel talonga le wa yai i tulanga lunoinga e tau anta pena tato au tu fonga tau na le fitness mo tulanga mo pena e au tulanga na sa o le tato au ile a mi se lava frani ma lo FAUTAI te loa mai alo fisili la fole le tama po le fionga ya vui mo sana fa fisili o ke fisili kwa ile vai nga le na o o to ma foi ma Australia ma falangi i lunga le quarter finals. How did that happen? Nal me utupu wa le fe fa pe o mo ma le dua yo ale penga sau ile kam sang mo mo bo to lunga le quarter finals fa mo le ia sa le fa fisili seta o mai loi i o ma forani o mai loi London fa tu langa mai lopus e to ma tu fo el me masani e fa pus e a fa tu langa mai e tolu pus tai fa tolu pus tai fa ma tu la o le fo me
le masani na fapu e o au e lua pito e lunga mai po sa tas le la mo le val ai ona fatu langa mai forani e tolu po no no wina e o le lua pito e lunga mo le ono ia ma pes lusa e lua okay pes lusa e lua le ala na laki e toi ma Australia ma forani ma tua la le au fatatainga o tatou pu o le ana tope e Samoa le pu si tu lua tu lolo Australia ai la te tu ma forani i le pes lusa tu se la lua pes lusa le ana fa atoa i lola i o le valu su e le kura fai no ka mana ia la lono winga anga fa pela e pes lusa mai ngisi le si foi le topa ku le la ku point nga lusia i ngai ro falangi e le sa la falangi lunga le tanto ai ya fo se sa ole fa ta inga la e peila al pool e fa tu langa mai le pool e ia o le pool of death to Sicily New Zealand South Africa ia o USA nena ia ma ai langi ia matua la umana fatulanga mai pos na su elola ia score ia le pes lusa lea au le lua ia pitolo e o ile pora fan ai sa ili mai lo pes lusa lea sa ili mai la score matua la ia le au le pool a fainga ta io napu vale au tato o le sa filo ai ma Spain peila e folinga mai o lo ta longa ma Spain o na tau fai lola io au e fa tere ni score ona ia sawe lola io feeling o pes lusa ia o le e la ve mal au na to pe fa tu langa na le o le format na le ma tu o pe fa pe na fa tu langa ma o format o Olympics wa es full out mali luna tolu au o fa au le pu tolu pu ia ai sa o lunga na tanga ia pe fa pena ia le pesa tau fa ta i le lek muli le London le ana FC de ai po la na na ti la tu to sa o tu ai forani ia au le forani la via tono le peslusa io e sveran mario ia me wa anga sa ngela falangi esa peslusa sa mai ma ai langi esa peslusa ai aku kamaya koe mau ra ko miru ke ia ne was ia pingi boy malova tai msalo la le umanino al forsanga le fionga ya Muliagatele sai o vaenga le sa tatou mata matu fesili e o tatou langona le velaua manino le fafonga ngal tatou pa wale vaenga nei sa no fo pe ma o sistemi ma wa sia manoi le fionga ya Muliagatele e yei taimi e a fo e tale malolonga o lae ma walalo ai o tatou e fa pena fo isi au o atu tuto ele mafai au na ona ae lunga le tau whainga ai ua tele a taimi e whapenai le tatou au Muliagatele ai o atu tuto o atu e overcome le sikoa lai le au lea o tau au o maloa o le fesili ala mai a tau o le a se ote po o le a fo i se wha malo si au e te momoli i loto o lau whanau o le tamata alo e lai ona to e suia a tolo la to langona o aku ai e tele talo mai maula lo tato ai o atua ya to e fa no ai ya pe vola tatu titilo talo ngale ma Argentina ko Afrika ngisi Argentina ona pe o vaenga ia ete ote ile au ona ua yaini vaenga sa fesea i o la to vino ta longa mai le ha momua pe ete ave le ase sa una ngalo fio pa ua io vaenga wa pe ona te no fa mo fisi pe ke o fon fa un ko ho luma le tanto ya luma le a o la o ta tua o tato fo ia Samoa mai ai te fo ta alo la kapi ia pe a ke le ku lo ai o le sia pe wa kwanga ngo ai fa ka u ka lo o pe u ave amale au na ai e sei la tu langa matatia ai fa pe el tato man o le ko wa kwa na la ve ai fo fiti le stai mi tato o le mo la to ai ata ele la fa te mulu
ai ko le ban to tu mai tua ai manu malo la se sa no ga do fio ia ta ua tele le fisili ma le fia malama songa ia vui i tu lango fisilingia ona sa le lava le fafisili i tu langa ia o ta alonga me se lava tato au te tofitu ia e tu tilo atua lava i tono iai ia e o ta alonga le fale tono tato a pe o mafuanga le nga lea lai ona le moa ni tato ai ia po pihai vu tato ia e te tawalana sa o se whiau e tatau o na ave tamata alo. Pe a watu se whiau. Ia se whiau voi lea e tu iloto tamata alo. Ale mawhai o na tofu fōa tu langa lea. E le mwhenta to man malo. Pe o tu langa vea watu e latu whai a onga e a ma watu le whiau. Ale mawhai o na tato skiwa ina le polo mat kick-off. E le mawhai o na tato malo talonga lea. Ale mawhai fo o na ta ofi tato possession. Pe a give away soul possession. Ia tūlanga nai le mawhai tato man malo. Pe o se whiau fo na le watu tamata alo. A wha pēr me se ia sa lato whai a awha mua mua. A wha pēr e wha wau e le me se lea. E le mawhai lan tato malo. Pe o tūlanga wha pēr na pēr na sing fo ila fionga ia vui pe o tulanga va pena ia wa o fi au mo ia ave tamta ale i oto ia le leita tomatanga ia le leita tomatanga o le winga o le tala ia le leita tomatanga ia mo mai se tato po ona fatinga mo sta tu sko wa a matalona sko ia o mana ia fo ila to falon ia mo musu ele te faini me se ma fa wa we lola ia o mele ai pe ia o tulanga talonga o le area pe to sin lava ona ta ua te to fitu le temi nei o le kick-off. Ma le la kick-off. A to si sila foi to mai monto va ai ta longa te to. Ele mo ona ta to por kick-off. Fai na ta tele ona to fai ta to catch up mai si up. Ia a pe to langa ma. Ua ngalu e mai a il to langa le kick-off o tato. Ia o le sile au e malosi te le tulanga le kick-off. Ia pe sui a formation o receive a isi au. Ato ai ne isi au e lato receive. 5-5 pot 5-5. Lo inga lea 5. To tasi tamata alo ai o mai iwo to o lua. Ia le li fieres. Ai tate ta alo lua. Tato va ai alola ia pot 5. O le inga tala. To lua tama i. Ia mata te 5 i. Na tau loa lea, le nau naunga le aula, e le mana o e maua sa mo se polo le kick-off. Pio tu langa la na va pena, pio singe fo i e la whiunga ia vui. Ia tawana ave le whiau sa o tamata alo in tu langa tauna toi fo. Ia awane i tupu le awhalona lua. E wha atupula i aitho te leo na tō polo e maua. Ia, mamo e loman tato ai in whenta to man malo. Malo whaftai lo whionga Muliagatele. O le ta'aloga le Argentina, lau toi ta uan tuan ta'aloga le nei. La ngai ila o whaitau ana tātou sao le ta'aloga le. Por kako tournament mune muki. Ia vai o le ia New Zealand. Ai vai nei le history New Zealand ile ta'amusanga tausanga nei. Penga le whakasi e pe luanga la kou le ipu. Sao ia. Le ala no e fai tau ese nisi au te fia na o so fina ngalo na o ia ile te mina uma ile tulanga fu ile tau fai nga le sunga ya maliko o te lo o le tele yo manatu mai ai fa pe ile vengo por sa kong kongi kong ia o te lo for ma for tam ta no ia e ase se o le fa nga me kong la e na uma wa nga sao ai o fai ma me o tu wa ile leina la so la gona na te mi me se na ua wa pio nganga heta na tatu le me fai na to come back ya sa le fafsili ya seta me se va ta longa le ma tuntina ya se fam tala tu pea i al tulanga o tournament ya no me le tulanga o le talonga ne ma tuntina a fa peta tu te manuma lo talonga le o tatu ko qualify le ile Olympica ona tulanga voila o le o manuma lo nei fiti Australia ma fa moela a faia ina Australia le talonga le so a tato malo io tato security se me pe tulanga lana
lea lana whai ina i Australia. Te whai ina i a Wharangi. Te whai ina i a Wharangi. Ai so solo matatalonga ma Argentina. Ea, i le tūlanga tonu ale sa e whafsidi ai. I le taimi fo i le tau o le crucial time o tāma. Taimi tau. O le tūlanga sa ave whiau. Ave tātou polo ma mau. Ona laule Argentina. E leo se au e fia tele. E oi o toi o mai i. Ai o le au nei. Mo le polo. Na tō tilo le ese o whatinonga. Ai ale ese polo. Te wa eu se au e tau amtara i titila tō i tūlanga defense. Lea la sa i e whiau. Ave ma mau, to e sao ma mau. Ia au tō titila tō whatinonga tālonga. Wale ave le polo ma. Ai wa to e le polo i le forwards. Ia lea lana i e tono e lava tūlanga le na efsini. Ia o tūlanga te o fitu. Ia o e lava i a whaatatianga. A whapea te i le sideline. E whasana e arifafu. E te tama whai e keep le polo alive. Ono o lea ua sau nei i a maliko. Ua sau maliko tama whai e toi tau so a mai le tātou polo i. A ua sau ama mai. Man tuol ma fau Argentina tēnā. Pau al mele mana o Argentina. O le whapea. Te pēr polo. Mana ia. Te pēr polo. Nā wa e marisa i ringi wa uma. A o le ma fau tātou. Tā ofi tātou polo. Tā ofi tātou polo. Peo tūlanga lana. Ua toi fo i mai le polo i. A o le polo sa tau na ave mau se tau na i a toi le defensa Argentina. A o le tā ua le temena. O le tā fingo le tātou polo. La se la nonga Mulianga o la fau mana ia. O la se la ngonga o Maliko. Ina ua atu nei itua. Iyo e wale mo ke maka uma. Iyo isi wa ese la ngonga o mako. Ia mahana malama lava e malolo fata mali. La se la ngonga o la tali. Ia oe ilia taimi na ua. Ia. O tala moni ama le tala manino. Sa la ngona lava ia whanau noa. O nai. O lona whanau noanga. O ele ngato ia o captain. O ia o tupu tono i ale se lea. I te mita ua. Sa whanau noa lava. O lana ia tala sa tamu whai tam whai kip le polo tutonu. Ia ai o peitai ua o tiutilo tama i vaenga o le se e vai. Tama i vaenga o le se e vai na tūle lana. Sa tamu whai ala ia tato kapteni fo ilia tau whila tō polo i tonu. Wa amu whai tau whina ia o toi whaangasu. Masama e luatu le o sau lo umalaki kilo i whafu. Ia anai vaenga tā ua lana. Sa whale tonu e tato au. Ia ai tu sai mal fasi ia sala ona lava le fano no fo to kapteni le e to langa ona wa tu tonu lava ia le fa le tonu na Malo FAUTAI tele lole tamaya vui peisi na FAUTASI ai o ye le temile nei o ona utata wale le uso ya maleko po se tali e fasino lo sunga le fia onga. Then later on e makaki ang fa ku kamale ai ngobo mai ana. E matati ai tonu e pe fa pe top try scorer o le impact player. Ma le dream team. Ola se ngono lo sunga fia onga na tupu mo le me tatou ni tu sanga uma vai ni fa ese tanga mai to tasi mo ni fa longa se toru fa pea oni la ngo. Ea asiata. Ele ia se tamata alo mo o tupu ai se tulanga fa pea. Ele ngata ya tato. Ala lan fa. Ele tulanga tolu ni fa ai longa ua maua i se HSBC se tas. O le top try score, o le impact player of the year, ma le dream team. Le ana maua e tatou kapten. Ia ua deserve lava e eva. Ia tulanga ne. O na tulanga fo ilea. O le tangata i pito i sili na wha maoni tolenga. Fina o mea uma o waa tangata pito i sili e whai o le fina u toleninga e le whaalongolong ki ngā mea uma. Ia, mantua fo i a e wha maoni lava. E ia lo tau. Ia lo tau.
Lea la ye va. Se ve você um oscar me que a mulher pensa me que poema. O ka me que makamakangi. Ia que makamakangi me paka. Pa wan vai nga o te toi FFC ia Muliagatele. Le tatu tonu al vai nga le. O se vai nga o tele o tusinga o fai e tangata tustala pala. Mai ani si ai o le me tonu le ta ole teamwork. O se fautuanga na avela o fionga i le faia onga. E wa pola ata mo o ala inga skoa. A toi fatali mala la tua maliko le koe kumael po le kaua. Pe o i le o mata i tusinga le au o lo fa pe ini si o tangata tustala i longa o me o le ta longa la kapi. This is true teamwork. Ia po se whainga lava na aputi-puti e tamata alo na o lo lato wa ai i lo lato uso ina ia tula i mai i le matati ale. I le ngang whalo. Ia, mantua fo i lau whionga hui o mai le vai muli. O le whaitau wanga ale atintinda. Mali. Ia maliko. Po ai o le amoeina ia sikosilia. O le tamusanga. Ia, ona ngalulu e lea. Po ai lama e o lunga lenga sto. Ia, o le a tamwhai lava e su e mai wha e. E le ngata la le whai tato. A la fo e whai ati. La whai ati tina, le whai. La whai ati peta. Ia, ona o le tele lava wa wanoa tato lunga lenga skoa. Ia le la pe ua tu ai loe a mariko e whakingia uma mea uma. Ia, ai akua ia va. Ia wakaua langa skoa kakale. Au te whaitura la utala. Ora makapoko va. Nei mas kuai. O ifo e lua me iai e whai ole fit. Ia. O ke whakura ukala wakau fo mai ia mo e. So le e whasanga mea le kua. Na e lea kua ka mano. Tongi mai ro iai kakau. Ia, mantua fo i va a ia o lana ia tu langa o lungo forwards. Ona la ua la vivea. Ia langa a mai e lo va whaawingi. Au ko kilo sole. Ia pe au le sia wingi ma o yo ia. O se ale wingi fiwe tu. O so ale wingi fiwe ku. Te o kulanga e va ai ele ia va. O se va mai titi nau. Po le ala va tulanga tu o te ava ta alo. E pe ia ta to le va na ma sangi tulanga. Na ngo winga io kamikir makamakangi ko mai to tua i mutieteli. O winga ia vui. E winga mai lango inga makai fo inga la langa le kulinga o konga. Eyo e na o menga la langa mai pu e yo to sila. Le ala foi le na fa ingoa le manto au le tepatasi. O re koe ke panganga kui konga kala i whei kua. Ai mo uro maronga ngafa makua. Ia la veo le tatu tanon la kapi. O le kua fo ia. Aka kala makamaka. Mako fo ia si vaalia vaka FAUTASI lea. Ia fo ia makamaka. Man ko tamal na o le afufatra tala se mate emo. Male aitu na li loa. Va ayo me kua. Makamaka. Iyo. Sau le ho aku te wila wa. Wa sau ka sau makamama. Sau e man vale do sambi. Sau. Makuala a misir vale. E o so mar fakara kala se makanga emore makore. Ole ona ole tanto taimi. La ufonga le la sunga fa o pe fla fanga vi o fe sile muli na au ngai anto ai ta fa yel ta tu faternonga. E ko e maua sina tanto wa noa. E tau te sau fanga ai i le olimpika. Ia, mana e fa sili esata. O te mine, e wha au lea ua au si atu ma ua whaina o le Olympics. Lona winga la, to e valu au Iesu. To e valu au Iesu. Ea, o lea la o to e o uma au i lato conference po lato sons. Pe e ei la e whatainga o tātou. O tātou e o anga i le ocean. E su e mai e le tasi na i le ocean. Mantua la. O lea ua ausia New Zealand, ausia Fiti, ausia Australia. Australia. Ia e le to iela au ia tol. Salo a wai atu lava. A ele ia le tau vanga leo su enga o le se au tasi le Olympics. O tātou la leo to mei, o tātou, o Tonga. Ia Mararo Tonga, maybe Papua New Guinea. O le vanga la nga tātou. South Africa, e o la la to Africa.
Su e la to ma Kenya, mai Zimbabwe, ma auna. Su e mai foi las tas. Great Britain. E o ana Europe, ta alu ma au iai ia Ireland, Spain, auna, su e mai foi la Eurestas. La tu Europa. Ia, o lea la ieta to vanoa. Lea la ieta to vanoa. Ia mantua foi e lua vanoa i e toi. A le mwhai on tato qualify i ilo sianga. Ia te foi la ia le repertoire so le masani fai o Monaco. Ia, ai o nau nga ia sai ai. Na mana na o la vai tate qualify i top 4 lea. Nau nga na peta. Ia, o leo FAUTASI foi il fitia malo. Le faina. A tono foi e lo finangalo leo le. Mali. Le foi la iei si avanoa le tapena tua ia november. Mo le oceana. Pe ona tu sai malau FAUTASI. Baro fa tai lo fionga Muliagatele lo sunga fa ya o te longa fo finangalo nga o le tua. Se ko menga ia bango e fa ka ia ka ko kamalele kama fo ia ngo. Ia fa masa di pea ma fa masa di. Iyo. Ia ai ele i fa mangale man to fa tele no nga ona tale fitu. Ona to au na to fo ilo ni so tato o tonga e lonjai le tato ono se fu tala. Iyo e mo le temi mo o le au ina tu sa o mai ni so tato o tonga mai o i le tau me sina le tau le fitu. Ai mana tu ai le mautere yo es. E ia tato mitia fo le toro tamauli. Wa si le me va ve o ye kako. Se tu fo mo Ryan fa mo le tato t-shirts le. A fa pe o le te mai mo mai ai e fia maua singa o mikia fu. O le toro le tamauli. Leo le atongi atu ilunga male numera male tangata tonu lai printinga matulanga au to te popole o sale rolonga uli la vartama ya la tofo ye fito tonu i tulanga o le vai le o to si sila mai ai fa so ta sunga ya shailo skau ta fa ile o Tasi o balutolu lima iva fito o asino si sila ku vui ma ya tele kia fatu malie io le tolo tamauli mai sale lolonga. E fia le tau le whaatau ni kia fu... Peia e Lima se furutala, te rope Lima sutale, rua pe rusutala li runga. A matua manai ala vai o le material matulanga uma. Ia, peia kaunga oso tatu Tautai ia elvas foua inka komikia. Ia, ma. Ia. Iyo. Mana ia. Iyo, lango kako champini, o champini le unos fruta usanga. Na tonu la. Ia, shailo me ta fa po la to fa ta fa fe ki o fu le fo ngalo ma fu fo alo fa ma ya manto. Ma ya manto mi tia. Ma ya sunga fa ya nga e alu ma ya ka milo ia e pine fo ia julanga. To e moli fa ma lo tanto major sponsors le la to na tu lunga le tanto Tasi Market a wone ngalo ye ti oi. Faatau sau kalone mo shipments mai nei sa no se lauta la tau de kalone le ona eru le victory shippings mo moli mai ida fa mo moli o kalone le tau na ruse la ro na tau a le o special ya tau o ile Tasi Market le la ese sila mai lunga vili le no meronal tatu shippings faaftai ale victory shippings le na tonu lava o to sila mai ngalo se lau kala lava abatu e la forma ia ile ka longe fa fale ai kumule le ia si a forfare o lope a ka un ka male mo na o le se la tana ile fa pito al tatu Tasi Market me se foi o victory shipping moli fa malo le tatu me te sponsors o le banga la fiafi ia Muliagatele sau no fai o te bolungai la ma ro ka ko por kalame ia ba to foi o lo fio fo ile o le malo fa ro ngia sau lunga fio me no tatu por kalame ia sau no fai o fa ma el tato po kala le banga la fiafi. Ia, la tola o le papa in fatu petrol fonga le ne fiafi jata. E faftai e foi a lua fionga nei mo le avanoa. E faftai e foi le tapo inga malu stato atunu. E amata mai le malo. E al tafatonu. Sui fono suto e fia. La fionga e tamai tai palemia malan kapeleta, palemene. Ia, fapea stato atunu pele o Samoa. E whapito au ngā whai se whawhetai i le tau tapo inga. Sa tapo i ato ai whaiva. Au al whaiva i ale au o statu atunu. Ia wā se ai o statu atunu. Ia mo le laulangi. Ia me se fo i le Olympics. Le alai mo moli atu ai le whawhetai tele i le tau nofo ta talu. Ma le tau tapo ai mai. Ia o upo le atunu. E le sili lava le ta ilo tapa.
Ia whawhatai ai tō tapo inga. Ia, e taimi fo ia o tuua e tato au le tato atono i taimi uma. Sa tato whelua i lawa i luma tau sanga. Ia, a tonu o le wha moe moe le lumanai. Sa i linga o se awa noa o tato au moro rimbis. E o la atu mau tō tapo inga. Ia, ma tō tapo i leo leo atu pe o tapo i o whepo. Tapo i leo leo. Ia, lea mole atuai le whaafetai tele. Ia whafetai whae sa tamo vui mo nei a whiawhi. Ia mo le avanoa tā uang whae. Tātou whaasoa. Ia mo le sira fia lau tele o sa tātou atono i mea lo tupu mo tātou fitu. Ia whafetai tele mo le avanoa sa tama mo vui. Alo whafetai lo sunga whaiao nga vui. Lau tapu ai. Ia e la foi lau fionga o fol tamama tu o tātou te ia e ne whiawhi. Ia e whaaleo ai i le tātou foi pito la au. Ia la nganga whaafitai. Ma whaau mai lo le tātou proklame sungar whaia o ngana lewanga le whiawhi. Alo whaafitai atu asiata. Ia. E manatu o lea walongo whaatutui la. Mari. Ia le saunoanga ma le lenga Muliagatele le whaafonga mai o le tātou tunu. E manatu hoi la e le mawhaiona le auro ma le whatu i whaamoe moe o le tātou tunu. Leo whaafonga manino lava. E tu sai ona e malele ma e saunoa e whai ai o lo fonga e tau moli a wā ia alom whanau o lo tātou o tunu. Sa wapeo na tu inatu ia whaatasi mataru sanga o lo tātou o tunu. Ia wā le whaangatama. O lea ua te liu mai i whanua ia e te tonu lava e peo na e malele ma saunoa sa nofu te talo asa mo manofu tāpua. Ia ai mai se lava foi i whaurulunga o lo tātou tunu pei lava na e malele me sauno foi. Ia ua oha i halo ma whanau. Tama mateine a onga, tā lātou tāpua ia lava whaiva. O pale tunu e lea se whaiva au noma se mau. Ai o le sili o na tāua, lea ua manino Samoa, o le iei le avanoa. O le iei le avanoa. E te tonu foi male mau tutu e le o se wha mau lunga. E te tonu mau tutu o le avanoa lea o Samoa. Ia o te tuina mai. Ma o te tonu hoi o le fua tāua lunga leo le ono se furu tau sanga o tātou o tunu. Leo le awha le leina e avea i Samoa. Ia ma au numera valu lea o lo e saunoa iai. Ia i le tūlanga i pe o na iai. Ia i le toe e tu se matu fa mtalanga mo uma talai le vai malai mo molia ile fa malo ma fa tai la ufionga me se fu yo almo fa na wo tatu tunu pa wa lea ya le na wa mautu atu se matu pala o Samoa sai o le saunoanga ile fionga ya Muliagatele ya tatu tu itai le sa o tatu tunu to e moni talo sanga ile tu e pe ya o no to fa fonga mai ya Muliagatele a wa fa fonga le tua ile te talo whataua nau o tātou tunu. Manu te leina ia o whaiva Muliagatele. Ia i teimi fo i o le atua i tai le sao o lau fionga e maise fo i o alam whanau o tātou tunu. Tala le tunu o le toe tā. Ali. Toe tā ai. E le bea ile o. Ia e le bea ile polo. Ia o le toe tā fo i ale na a whale tonua ia ua. A bea le ono. Ia e te tonu pea. Ia o lo o. So i fua le tua ma o lo fa fonga ho ia le tua i le la la ho i kakalo isi e te tonoa o le tua ia o le tua o Samoa e fa fonga fo i le talo fa taua na o le tatu manu e tele o faiva e matu tapu ia pea ma tofu te talo atu tu ia tu le muli panga fiti mpo le fala maula le muli la alo tatu tunu wale alo faiva o lo fionga ia au mai le langi ia manuia pa malusi au i lau fionga i la le tino le mafaufau ma le anganga ina i fatino ai i au whaiva wase ai mo tātou tunu ia o se tala lei le anganga whaalona ia Samoa o le tautai ia e na le vanga o le whiawhiru ngō le tautua mara unanga lau ngalu moana TV po lau Bluwave TV le ua ntolo matu upala pala ua tō fo i le moe o le malon tumua pe o na tenoa taba whaasau o le aina sa tuala ane alo fo i ole taulangi ia o le to o fitalai ya tu mua ma fa tu tanga ia ale pia ma to iba ma lu fo ya ma o no usala to ya le nueva ia o to ma tu pala awal ta si tu samba ia o le tu mua ia o le tu mua fo i tofia o le mali to ia
ya wa fo il fa le nga fulu fa la nga maya ya le ai te mita ma me ai ya wa le te faita ma lo tanto tu te tu fitu le man Samoa na mula yo le lolo ya me se foi o le te poi nga mau Samoa ya awan nei ngape lau turi vai awan nei vai lau te talo ya awa le alu faiva yo me le nga lenga malo nosi kau au mo se ona want to alona ia mai o sua o si lu fa pena e mo bia fo il si al fia lo to fo ta po inga me su ta to ia ta wo fo ile to tua pe o se fa tu la pe o se si fo tu la ia ole a ta tu ba tu li o to tonga ile ta tu no so ta la ke le o me manga ia le ku ni Samoa o ele tele o fio mai o te pole na on Blue TV ya ente mo wai o to tonga o manei malama re tai ao ta to pe pese mai la tele se la vai to ina mai ai tatu fa sala longa awale a pati o le se lau fitu se fulu male valu tu sanga dalu ona talia e tuala tripope la ina san tuala te vaga bo vai fale mare malu ya san buri anga le tala le kalesia ka tu ko roma te tonu o Samoa ai bo rief yafi a sia ta fale malu le fionga buri ang tele mai se bo fionga ya bo mantu fa to fantu maru ye le